Right, ayan, naimbag nga oras tayo amin sa ngapada. At ito nga rin ti ka back-to-back ti di kalman laing ni Manong Nemi ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Problem of the day. Programa apakaibasan ti surat pakasaritaan ti pariko ti tibiyag ti may sang agproblema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kada to'y manan ni kasin yung ngayong o may manan mangibasa iti may sang surat. Problem of the day ni Ligaya iti Dingras, Ilocos Norte. Kidawek man mga kasin, kadigiti saan pa nga nag-share, paki-share dito live streaming tayo. Tapno rati kas takit at aduting agdatanggay, aduting nga makabuyak and makangig, ti pa nakaibas at problem of the day. Kaya posible nga adumtumet ti mangted iti balakad da para kini problem sender ani Ligaya iti Dingras, Ilocos Norte. Dahil nga rin ti problem of the day nga napadayawan nga may basa tatangal daw agapu ken ni Ligaya iti Dingras, Ilocos Norte. Sagudayan nga rin ti surat ni Ligaya. Dear Cassie, happy watching pa ni Jam Jam. Hello Jam Jam. Ayan, shout out kay ni Kumpad Yapang, kay ni Kumadre Kim, kaya hindi ka taga barangay 7A Lawag City, shout out ka na kayo. Lino Arios, kablawan namin ti EQ Gas Station, iti Parangupong Batak City. Parangupong High School, ayan. High School aksa, ayan. Danserak pala idi naudi nga napanak dita Parangupong, nagsala kami. Tinagsalaan mi daga. Awan ti stage. Ada stage ngam na ilit lang kayo tay plyboard sa dijay, plywood. Iti dahil nga gundaway mga kasin man ikan ti biyag ti surat. Ngagapu kay ni Ligaya iti Dingras, Ilocos Norte. Surat na may panggapit ti pakasaritaan ti parikot iti biyag na. At sapay kumata maikantay ito iti balakad. Ado ti mangibaga nga agmauyong kano ti pusok. Idi kunak. Idi balasang akpaylaeng. No apeng ibagada nga agmauyong ti pusok. Ngamin ket itilikudan nga amok nga barumbado ken awan ti masakbayak ken ni Delio. Ngem inayat ko tapat check nga babaen dayto nga ayat ket mapagbalbaliw ko. Mapagbalbali ko titurong tibiyag na. Kaya di na minsan nga aldaw, manong atawenan tinapalabas. Basta, idihir kupong-kupong kulaklatan. Nagsinarak kami. Dumsagtan Ligaya. At to'y plete mi pare. Dumsagtan. Ha? Delio? Papananta ka talaga. Umay kan. Tapos sumrekta dito eh. Ha? Motel Summit na ito'y Delio. Umay kan. Delio. Ipatpateg ka unay Ligaya. Ketnoan niya man ti mapasamak ka dada. Dito yung unik ti motel. Saan ka ito nga baybayaan? Ang Delio, umay kakit din. Ti amok numapan kami laeng mangan iti restaurant kani Delio iti dayta nga panangawis na kanyak nga papanmi di talawag. Tagayam impanak iti maysa a motel. Nasaan ako na napagked-ked kasin yung ked dito'y nga naipaay ko ti bagik. Dito'y nga naipaay ko ti kinabirhen ko ti kinababaik kani Delio. Ni Delio nga patsek
nga mapagbalbaliw kunto ti turong ti biyag na. Ni Delio nga ipatpatig ko unay-unay. Ni Delio nga damo nga ayat ko. Nagsangitak kalpasan tinapasamak kada kami kasin. Saan kulatan nga istoryaen no kasano nga napasamak. Api agsangit ka. Mapapatay na klakid din ni tatang ko numaamuan na tinapasamak, Delio. Ulitik ti karik, ligaya. Saan ka nga baybayan? Ang imsaan na ka nga kayat ni tatang. Gaputa barmbado ka. Luko-luko ka. Sadot ka. Amo ti tao iti lugar tayo. No kasano ti, kasanot galad mo, no kasanot kinatirong mo. Ni tatang ko ti kang runaan nga mingibagbaga nga awan ti masagbayak keng ka, Delio. Ligaya. Amin tayo ket adda karbingan nga agbaliw. Ket gapukeng ka. Gapu ta ipatpatig ka nga. Nang runa itang adda napasamak ka data. Ket napaniknikak nga Syakti damo alalaki. Nga nakatagikwaking ka. Napaniknikak nga birhen ka. Ket baliwak tong titurong tibiyag ko. Agbaliw akong ligaya. Ikarit da ita. Anak ko, ligaya. Diyos ko. Anak ko, tatang. Masikog ka ka de. Tatang, agpudno ka. Tatang, agpudno ka ko lang. Anay ko, tatang, masaktanag. Ad-adda nga masaktan ka no saan ka nga agpudno. Masikog ka ka de. Masikog ka. Wen, tatang. Ha? Sino ti ama na? Inkari na nga dinakbaybayan, tatang. Amanipo di adan na pasamag bigit nagbaliwen. Nasingpeten. Nagageten da adan trabaho na. Di damdamagag ket no asin no. Ni Rod. Ni Delio na. Ni Delio? Ni Delio nga itay ket intaray da iti ospital ta na pinaltugan da? Ha? Saan nga po doon tayo tatang? Kasano pa nga maikasarra ka numatay? Saan nga po doon tayo magbagam tatang? Anya nga saan? Dindin na magan. Gapo iti kaadno dagiti atraso na iti pada nga tao ket pinaltugan dan. Saan tatang? Saan nga mabali na matay ti... Saan nga mabali na matay ti lalaki nga patpatig ko, Diyos ko? Isalakan niyo kumati amati si kug ko, Diyos ko. Daksang gasat kasinyong tasaan nga nakalasat day di Delio iti pa nakapaltug na napuruan iti tama na iti bagina kasta una iti sakit na nakasaksakit kasinyong kadi di ta nakaimansayag ti bangkay ni Delio. Delio, apay metay pinanawan na itapay tadan to na nakta. Awan di kastoy nga plano ta, Delio. Inkarim nga agbaliw kan kat inaramid mo. Inkarim nga di nagbaybayan ngim kasano agbayita talatay kami. Kasano kami bayita iti anak ta, Delio. Delio. Hello, Mami Lydia. Daddy Mante Ganiban. Hello ka na kayo. Awanen tinaramidak ka sinyong intuloy ko ti biyag ko. Nga awanen ti ama
Tisikog ko. Aging nga impas ngay ko ni Joy Joy. Ti anak mi kaday di Delio. Awam meten tinaramidan ni tatang nupay saan na nga kaya tinapasama kiti biyag ko ngem. Idi ta makita nan ti apu ko na ket nagbaliw met laeng tirik nana. Naimasen ti turog ti anak ko, tatang. Naimasen ti turog ti apu ko yun ni Joy Joy. Mabalid mo ka ruden nga panawan, ta siya kung ti makamuking kwa na. Wen, tatang. Tayo nakituloy na kiti awat ko nga labada. Masaludsod ko man ni Kaya. Tatang? Anya ka di ti plano mita. Plano nga anya, tatang. Para itibiyag mo Itibiyag yung kagina. Ado dagiti agar-arab king ka saan ka de. Tatang. Ay, no agayat ka pa'y. Sapay ko saan ka nga agbiddot. Tatang? Kanyak laing sa anak min nga nagbidot nga nang ipatig ka day di Delio. Ta nagbaliw met. Adda idi na pintas nga trabaho na. Idi ta pinaltugan da. Uwan nagbaliw. Ang imga po iti kinaluko na, iti kaado dagiti atraso na, iso nga pinatay da. Iso nga nagbidot ka lata. Saan ako nga agayat, tatang? Anya? Saan ako nga agayat, pay? Ibugbog ko ti amin nga oras ko kini Joy Joy. Pacheck nga di na kami baybay anti Diyos. Kanahin ko nga daw dawat, kasapi ko mata maipaayak iti naranyag masakbayan ti anak ko. Iso, di ka agasawan, kasta. Jaklaan mo, tatang. Ay, makabo ka rin ibiyag mo. Agim na saysaya at kumamot lang no adda kabadangam nga magpadakkel iti anak mo. Nagtultuloy idi nga adda nagaharem kanya kasinyong. Angem kaskas di nga jak ingas kaso ida. Nagtultuloy met ni tata nga mangipalpalagip kanya nga ubingak kanupay. Mabalinak kanupay agasawa. Ngem kaskas di nga jak impangag ni tatang. Nupay adun ti binasted ko kasinyong adun metlat ti agarem kanya. Saan ko met kapagpangas? Adun may baga nga napintasak. Already agtawen ako ni ti 36. Nga naggraduar meten ni Joy Joy iti elementarya. Adulat ta dagiti umay mangarem kanyak. Ket mo gidi kasinyong ket matungpal ko ti karik iti bagik. Nga dya ko nagayat pa iti sabali. Ngayon nagbidutak. Taad na nakaalukoy manen iti pusok. Ni apay. Apay ka sa tilangam, Joy Joy. Adda manin umay bang pasyar king ka, mama. Diyak kumakayat nga pastor ka nangim nagpilit ket din. Diyak lapagan ano day nga laklakayan. Laklakayan ko nam? Uwen. Laklakayan kin duduugan, mama. Anak, ureno anya mati ka sa saad na no may agpasyar ket agpasa nga ili. Saan ka nga mangipakita iti madi? Ken saan mo ngay uyawen? Angem no kas pagarikan ta makiasawa kayo pay, mama. Diyak kaya day nga lolo iban. Lolo iban ko nam? Wen. Laklakayan lang nga ruden. Saan nga gapot ta pensyonado ket amangan no kayat yumeten, mama. Ngem laklakay pa ngem ni lolo. Laklakay pa ngem ni tatang yo. Alawen anak. No di mo kayat di saan. Kinuri no kayat mo, no jakmet kayat, awan met ti maramidam. Basta, jak kayat di nga lakay iban, lolo iban, nakalaklakay. Wen kasinyong kaedad ko man, wen no laklakay nga amang, umaydak armen. Ket maysa, nga nagaget na anos nga may mang paspasyar kanyak ket ni lolo Iban wenno ni tata Iban, tata Esteban nga kabaranggayan mi. Ket gasti ko nakiti anak ko no umay agpasyar agpasangaili ket sangwek ta sa anak man ka bastos, sa anak man ka suplada.
Ket masansan nga ibaga kadigiti agarim kanya kasin yung ngano talaga kahit ko kumati makiasawa manen ket nabayag kuma, idi ko mapelaeng. Kas ita, day tamet ti bagak kini tata iban. Tata, idi ko mapelaeng nga nakiasawa agno talaga nga kayat ko. Steve ko namlatan ligaya. Steve tinagang ko. Steve tinagang ko di Amerika. Awen nga Esteban, tekwe peso na ganyo, tata. Iso nga, tata iban. Steve latan Ala, sige. Steve no Steve. Oh, tata Steve. Ikatim tatatanan Mailangak mat nga mangawag king kat Steve. Makita mo't nga, adayo tigidjat ta, ititawen ta. Sige. Okay lang harot. Uray tata ko nam kanya. Angin, Tata, api nga kaya't yung amin pela ti agasawa ket manon titawen nyo. Mano ka di titawen yon? 70 pa'y laang mo't ligaya. Ubingak pa, napigsaak pa lang. Kat napigsaak pa lang agtalon. Makita mo't tilangak ne. Ubing pa'y tilangak angam ti tawin ko. No pa'y nagagara ti bagik iti trabaho talon. Sa bagay, Kat ananun ko mati ubing nga amang ngam iti siyak. No saan mo't nga agpensyon. Basit mo't kiti ti pensyon ko. Angin sobra no para lain kanya. Tawang mo't ti parikot ko kadagiti siyam nga anak ko. Nasayaat mo't amin ti biyagda. Kaduan na adda di Amerika. angin kaya't nakakadi nga mga sawa pa, tata Esteban, ay tata Steve. Ay ure no saan da kayat awan ti maaramidan da Kay kasapulak mo't ati kadkadwa. Ti katakta ko nay ko ligaya. Tapat check nga narigaddak to nga maasikaso ang dagiti anak ko inton manayunan pa iti tawing ko. Kat agkapsutak taon. Tata, Ay saan kan tong agbabawi ligaya? gaputan na dungo, tikas kanya. Ay ayating kaligaya. Kat ayating nakumamit. Kat ikarik. Siyak ti katulungam nga mangted tinaranya nga masagbayan ni Joy Joy nga anak mo. Amangan nagbidot ka manen, ligaya, anak ko. Tatang, inkarik idi nga sa anak ko nga agayat. Angin tsak man maawatan ti pusok. Ay, ni, kumarkaron sa tayo uyak yu Just kimod na ito nga uyak ta sumurumanin. Ay, di lang ko nagbidot ka idin. Tanagayat ka itikas kini Delio. Nga gapo iti kinaluko na kat ado ti mangipangpangtay ti biyag na. Iso nga pinatay da. Ita, agayat ka iti dandanin matay iti kinalakay na. Ni tatang met. No lang ati pagsasaritaan ken kinagaget ket amangan no umununa kay pa nga maapit ngem ni Tata Steve. Ay, sumardin ka man. Kas ita. Amang pita angkit yu, amang pita uyek yu. Takasano kat dinagbot ikan ti igatang ko ti agas ko, balasan ko. Ket takasano ket igatang yu ti arak. Anya nga arak. Ket talagamit. Saan kayo nga makaubra gapo iti sakit yu? Idin to ta makasalog pa lang ni Tata Steve iti talon. Binulan nga agpensyon. Nagaget pa iti talon. Iso nga saan nyo ibagbaga nga dandanin matay ni Tata Steve. Dakas na dakay pa iti umununa, tatang. Agyaman nak ligaya. Pinaligaya nak ngagpaiso. Kinagyaman nak. Joy anak. Talaga nga maibagay launay tinagan yung agina. Gaputad na kayo tibangbangtid kanyak ti ragsak. Saan ka pa nga agsigsigurado Tata Steve? Tata Steve. Api Tata Steve pa lang ti awag mo. Kit inaklon na kon. Hani ko namlat ta kanya ko na. Hani mo't tin ti awag cooking ka. Wano kay kayat mo ka di ti sweetheart. Mayat mo ti sweetheart. Di kami joy balasan ko.
Ket anyamit ti awag ko kada kayo lolo. Lolo latta. Ket no anya ti nakairwama mo na balasan ko ket isulatan. Tinapateg ket asawak ton ni mamang mo. O ket ti pensyon ko agraman dagiti maapit ko iti talon aket para aminin kada kayo. O nangruna ken kajoy-joy para iti panagadal mo. Angim dagiti nga anak mo. Anya, di da pulos kahit nga agasawa ka pa eh. O, adapi panggib da nga mga sublikin ka di Amerika. Ay, saan danto nga agbalay giligaya? Saan nga iso dati matungban? Ay, maawat danto modla ti amin. Ay, nangrura into nagkapsuta ko, didakto mod baybayan nga agina. Dahil tati di danto maaramid. Dati mga iwan kanyak into nagkapsutak. Iso nga masapul kumut ti mga iwan do kanyak into agkapsuta kaon. Nagkasar kami nga rod kay ni Steve Casinyong oreno saan nga kayat kumadagiti anak na ngay mawan ti naaramidan da. Aminek Casinyong nga ididamo ket ada panagduaduak. Angem nagari ti ayat ko kini Steve. Tapat check nga napudno ti panagayat na kanya kasti panagayat ko ken kuana. Pacheck nga iso ti makatulong kanya nga mangisagana itinaran niya nga masakbayan ti anak ko nga ni Joy Joy. Kulak pa idi akit ure talakayen. Ure taaddan iti maudi paset ti biyag na. Ure no addan masauti sa bali nga tao kanya nga aglalakayak. Saan kon nga ipangpangag pay. Tinasisita addan ti katakta ko naynay ko iti biyag. Ididamo nga rabiimi kalpasan ti kasarmi kasin yung ad-adan ti nervyos ko. Ako na ni tatang ay di ka madanagan. Wala kay mo na ita asawa mo. Eh saan na kamot siguro nga mag-arawan. Ang para kanya kailiw ko met kasin yung kasla kay ket ko nga garawin nak ti asawa. Taan niya nga serbi na nga nag-asawa. No di nak tumadla maparagsak iti rabii. Jack ni namnama nga iti honeymoon mi kasin yung ket ada mapasamak mi. Iti tawen na nga 70 namnamaek nga dinang kabailan. Angem nakigtutak kasin yung iti tarumwarak manibod iti banyo. Ket nakita ni Steve nga nakadata iti katre. Nakadata nga lamo-lamo. Ay, Steve? Iruray kaligaya. Ita nga damo nga rabi ita. Paligayain na nga raw. Nyaapi kas na tilangam, ligaya. Mas dawak laeng, Steve. Anya kumat pagsidaawam. Jack dinamnama nga. Ay, dayton. Apay ti panagkunam gaputa 70 years old kon. Diyak ka bailanan nga magparagsaking ka. Ang kasano? 70 tawin mon? Ngim, ay ayamim dita armas mo kit nakaingar. Ay, apay gaputa 17. Kepo yan. Ay, kabailak pay laing mo't Ay, naruwamak iti trabaho. Iso nga kastoy. Kita am ti pambagik kita kapitbintas. Oh, iso nga napigsaak pay laing. Baka mo't na ada tinumar mo. Ada siguro agas nga tinumar mo. Awan. Ay, po ay mamatmatika kadigitag agas. Adda laing iti bagi ti tao dayta. Uso nga umay kan ligaya. Ikatemon deta tuwalya tabagim. Ala umay kan. Tarugyan ta nga paragsakin ti maysa ken maysa. Ni, O kitaem. Nakaing inga rin. Ligaya. Dati mo't ati mang titi ligaya king ka.
Uy nga agpaiso, Steve. Nagmayat ka man kung malamabaling kit picture ta ipakita kinitatang. Ne, nagluko ka. Ape nga ipakitam kinitatang mo. Kantsawa kis muna Kat ka na nakakankantsawan nga lakay ka kanon. Lakay ti asawak. Nga sigurado nga dinak maparagsak. Iso nga, kanay nga ibagbagan tatang nga nagbidutak. Siya kano kit nagbidot. Kat ipakitak ba't nga nagbidot met ni tatang. Nga, ti pamati na kit. Saan mo nga kabailan nga paragsakin nakim. Gayam kit ni. Grabe. Kasla na. Kasla ti taktak der na kit. Kasla ti armas ti baro. Pailaeng. Ay, buhay. Ay, narwamak ti trabaho di Amerika. Kahit already nagpurgudak dit nagawidak ditoy. Narwamak man ti trabaho talo na. Iso nga napigsaak pailaan apa nagkunamaya. Ay, iso ti kukunak nga di ka agbidot nga makikasar kanya. Saan lang nga ti pensyon ko. May pagpadnakil ko. May pagpadnakil ko pa'y dahito ane. Ay, kaya't mo nga igaman. Ha? Igamam igamam kita riknaam ti katangkin na. Ha? Igamam amot ti imam. Kita bisita ma. Anya ti makunam. Natanggan nga talaga. Kung nagtumutsing ka. Anya ti kayat mo. Ha? Anya ti kayat mo. Sika ka dito trabaho mo siya. Lumabalbaling ko makit si kalatan, Steve. Sweetheart. Nabayag amin day di na udi nga padas kon. Ti agpaiso, awang pa'y unay. Awang pa'y unay ti. Awang pa'y unay padas ko. Kasano nga ron nga nagkaanak ka? Ay kit, siguro awang pa'y namin mga daras nga napadasak. Di damo, kaday di ama ni Joy Joy. Nga napasurunwan la siguro namin dua, wino namin talo. Sakbay nga natay. Ay niya? Ay kit kasla ka la virgin nga ron Diyak mo Angim awan ti padas ko unay. Iso nga diyak mo. Kaya't mo kasaon, siyak tiyag trabaho. Kayam ka di? Kabailam ka di pailaeng? Ay, katawan na. Ay, panagkunam kanyak. Kepoy. Ala, agdata ka nga ron. Ta siyak tiyag trabaho, ligaya. Ta paligayain ka. Happy watching, Mami Lucy Damo. Alam ni Mami Lucy, may gayam tatay dito. Inaira na nga Dag Jeuneg. Dag Jeuneg. Baliwan tayo ito. Kita, Mami. May kayo ito pasyarin dito San Nicolas. Madi ka nung makababadya lugan. Iso nga, may nalang indaw as na ti pasalubong na kata kami. Happy watching, Mami Lucy Damo. Hello pa ni Zenny Marcagente, Ronel Ramos, Ken Rodalyn Isaw. Happy watching. Hello pa kin Kasin Leo Vidagio. Magustuhan ka di. Di pa nangag-agik cooking ka. Ay, apoy. Di amuda siguro gapu talakaya kung nakit. Diyak ka ba ilan na gito yan? Naglaing ka nga ron, Steve. Agasim. Di man lag sakit na tumtuming mo, tasikit mo. Apay ko mga agsakit. Agarado agtupa, agtalo na, agmula, agraupak. Ay, kayak dagi jay, day tutulakid din. Ay, kayak pa'y ate bumato. Anya? Mapapang ka diti karayan? Weno ti baybay nga, agkalap iti ikan? Ay, saan? Sa bali nga batok, ti kayat ko. Ha? Anya ti kayat mo sawin? Bumato kak king ka, ligaya. Ha? Kastoy na eh. Steve! Ala, dahil nga lakay. Nakalalayang magkayam. Agpay sukasin nga nalaing ni Steve.
nalaing amang romansa. Nagmayat tilangana. Kasla dito naka-prosthetics ko nga nagsinsinan lakay layan, sinsinan lakay isuna. Ang talaga nga, langana tilakay. Ang tigargaraw na, tipigsana. Kasla kabanbanwagan na pailaing. Naglaing nga bumatok ni Steve. Di ta ibagana nga subadak ka no ti panagbatok na. Nagkid-kidak kasi nyong kunak nga into no maminsan laingin. Mapanakiti isubon. Mapanakiti isubo kanyak. Dati kasta unay tangken nga armas na. Ang imjakpot pinapadasan. Sursurwek tupay kunak. Ay, sige. Rabawag ka nga roden. No agmay-may sanda kiti bagita. Ligaya. Agit no adda ka. No lakid di ka ba ilak tupay. Ure agpamindwata. Anya? Kayam tupay maminsan? Steve? Ay, hapo ay apay kepoy. Ay, kayak pa ya. Kayak tupay ti agmalmalam iti talon. Agit no kayam lakid diti. Api ko mga saan. Ay, agi na naak to labiit. Agpamindwatan to. Gagaputan na bayagan nga awan mo ti padas ko. Baka alis to aklain nga aglipas. Iso nga. Steve. Nagtangkan. Ay, saan lang nga digiti masilkot na tangkain. Pati dahil ito'y armas ko. Nakatangkain. Iso na laag na medyo nabuntog. Nabuntog ti panang panakpakuking ka. Idi ka bambanwaga ko ure mangkid di. Ure mangkid di kasanot ka partak na. Okay laing. Ay, mapansamit ting. Ay, no nagkipot tumot namin. Nakabasbas siya. Nakasla virgin. Mapanin. Kasin yung agsiddaawak iti dayta nga pigpigsa ni Steve. Ad-adan nga nagsiddaawak iti ta kumulding manen kalpasan laeng ti sumagmamano nga minutos. Agawis manen kat kunana. May sapay, sweetheart. Pinagustuak nga rod ni Steve. Ket dito yan nga medyo agalin na ti sakit ti siket na. Pacheck nga saan ako nga nagbidot iti desisyon ko nga nakiasawa ken ni Steve Casinyong. Tamariknak nga napudno ti panagayat na. Ken maparagsak nagmut pelagayam ti loko na to nga lakay. Kaslad addan nga asla na nayunan pa iti panagayat ko ken kuana. Idi ta may parikna na kanyak. Tinaisang sangayan nga imnas ken ragsak Casinyong. Naitayok na iti kangatuan na langit. Jack Patchen nga iti 70 years old akas ken kuana ket kabailan nati mang paragsak kanyak.
Ang di makadakes kasi nyong kat saan na maawat dagiti anak natin na pasamak. Kat gaputi pong tot dagiti anak na pinapanaw da kami iti family house da. Dual daw laeng nga nagnaed kami iti family house da. Saan da kano kayat nga ijay kami nga agyan. No kano kayat mi agden na kami ngem saan nga iti family house da. Tadi da kano kayat nga maperdi ti lagip day dinanang da uno day di mama da. Iso nga saan kami nga nagpilit kasi nyong ket ti kalapaw mi ken ni tatang ti pina-extensyonan ni Steve ket dito'y kami nga nagnaed. Imawat met ni Steve iti sabali nga talon. Awan met tinakana nga problema mi kasi nyong nilaing tatang ti problema kiti tagsaksakit. At kasano da sakit na agarak to pay laing. Pero agsupadi da nga namin pinsan kay ni Steve nga asawa. Laklakay ni Steve nga asawa kem ni tatang. Iti mano nga tawen angim napigpig samit ti asawa. Nagagagat pa eh. At syempre umot sakit na. Ket ni tatang nagtultuloy to sakit na. Aging nga nagsikugak kasi nyong nagbunga ti ayan-ayat mi ken ni Steve. Gasimot ngamin. Halos mamitlo maminpat ti makalawas. Nga agkanaig kami. Samot sa kami lang mangliway no talaga nga kastaon ay bannog na. Kimaro ti sakit day di tatang kasin aging nga pimusay sakbay nga impasngay ko ni Alex. Ni Alex nga anak mi ken Steve. No pay nagladingit kami iti pupusay day di tatang. Ngayon naragsak kami akas pamilya. Taada ti asawak nga naanos, nagaget, nadungo, ken adadwa nga anak mi nga mangliwliwa kada kami. Ket makunag nga sa anak nga agbabawi iti panakiasawak iti lakay akas kengkuana. Naglabas pa'y ti panawen kasin yung nagtultuloy latamet ti kinagaget ti asawak. Angem at damit pagpatinggaan ti amin kaskunada. Aginana ka pa'y sweetheart. Aginana ka pa'y sa konti dasar dagiti pangaldawan ta. Taag picnic naman dito talon. Malubos ti apo hani. Adun to ti maapit tayo kadagiti mula tayo nga bawang. Ay sapay kumahani Tama ipatang to tinangina nga presyo na ti bawang. Ket ni talaga nga dumakkelen ti magasgastos. Dakkelin ti paggastusan iti panagadal da Joy-Joy kini Alex. Aglalo kini Joy-Joy nanginamat nga rod data kurso nga nursing. Di mat ngamin makaanay ti pensyon ko para iti panagadal da Joy-Joy ken Alex nga anak ta. Iso nga rod nga tultulungan ka dito talon. Linipat dakmat ngaminin nga namin pinsan dagiti anak ko di Amerika. Ala, manang asin na apo Diyos kada tayo honey, sweetheart. Adan to matlatulong nga ipaaikin ka dagiti anak mo. Nangruan nun talaga nga kasapulan ton ti tulong da. Inton danda ni aktor matay, kasta. Aglalo kat agkapsutak matan mariknak nga. Medyo, agsakit mo dagiti mas muscle kon kada tultulang kon. Mabayag pa'y honey. Si Kamat, ay hapo ay napigsa ka. Kayam tupay kat. Kaya naktupay nga paragsakin. Awin ang imsaan nga kas iti datin. Dati siya ti rumabaw. Ang imdak kayan. Iso nga sikat ti rumabrawaw kanyakon. Kasta nga talaga. Ken maawatak mit, honey. Sweetheart. Ala, idasar kon di pangaldawan ta. Tamangaldaw tan. When kasi nyong makarik namin ten iti sakit ni Steve.
Ket ada di gundaway nga no madi no sobra ti no di na kaya ket itaray mit ospital. Kasi tinaudi nga intaray mi ti ospital ket in confine mi. Joy, malasang ko. Ay, nakariing kagaya min lolo. Sikat ti nakabantay kanya dito ospital. Ay, pampanaw laeng damama kini ading ko nga Alex lolo. Kumusta mo ti panagbasam? Anak ko, Agradwarak ton lolo. Ag-review akton iti board para board exam. O sa akto agtake iti board. Lala ingek lolo tapno maipasa ka dagos. Ket agbalinak ton nga may nga nurse. No kasano lolo. Kaya't ko iti agtrabaho iti abroad. sapay kumaanak ko Kat, saan mo to ko mga baybayan ni ading mo? Isuda kin ni mamang mo. Nang runain to no, awana ko. Lolo, saan kayo ngagsaot kasta? Agpaut pa iti biyagyo. Gagangin laing agsakit kayo, talakay kayon, ken mabanbanog kayo matititalon. O, ken adamit pagpaagas yo. Ket adda kayon to pa hinto nagturpusak, lolo. Makitam to pa iti panagbalin ko nga may nga nurse. Ket kayat ko nga agserbi agto, nga kas nurse mo, no man nagsakit ka, lolo. Iso nga saan kayo pa nga matay? Iso nga saan yung nga panpanunutin, ken saan kayo agsasauti kasta, lolo? Nagturpos nga rod ni Joy nga anak mi. Kaasi na po Diyos na ipasa na nga dagos ti board exam na. Kasta unay tiragsak na, hindi ipadamag na kanyak. Mama! Apay! Nairwar ko ti board exam ko. Agpaiso anak. When mama may sakon nga registered nurse. Ay, inakipadamag kini lolo. Maragsakan lakit di ni lolo. Ay, kitwin maragsakan lakit di Ay, natungpalin ti Karina kanyak. Ti Karina king ka. Apingor nga saan kayo nga naragsak, mama? Saan man? Naragsakak. Apingor nga agsangit kayo. Tears of joy nga kunada anak ko. Ngim naragragsakak ko, mapay no. Agpaot pa iti biyag ni Steve. Ngim kumarkaron ti panagkapsot ti bagina. Mama, agpaiso nga kanayon nga kanayon da nga pauitan da iti kwarta nga pagpaagas na. Angim samet lamang mangted da kiti anak da idi maamuan da nga masaksakit ti amada. Astunan, mama. Angim talaga nga maikarinsan nga mapukaw tayo ni lolong nga Steve. Steve. Kaday di nga panawen kasin yung agid idalatan ni Steve bumangon numangan. Saanan nga makapagtrabaho iti talon. Kat mangnamnama kami laengen iti pension na. Ken te ipawpawit dagiti anak na nga pagpaagas na. Siya, konforme ti mabalit ko nga trabaho. Solok nga mga nagtalon. Nagagtara kayo na kititingwen. Lolo. Ay, Joy. May sa ako nga registered nurse, lolo. Iso nga, agserbi aking ka, siya agbalin nga personal nurse mo, private nurse mo. Naragsaka ko nga matay. Joy. Saan ka ngagsauti kasta, lolo? When nga agpaiso, Steve, sweetheart, saan ka kumangagsaoy ti kasta? Adamanin ni patulod dagiti anak mo nga dolyar. Ket iso ti aramatem tapno umatidog pa iti biyag mo. Pudno ti ko na ni mama, lolo. Sapay ko mata. Saan dala nga ipaw iti dolyar? Anya tiket mo nga sawen, Steve, sweetheart? Sapay ko mata. Umay danto dagiti anak ko ito no. Nataya kon. Anya? Sabi ko mata maawat da kayo nga agiina. Saan da kayo to ko mga ilaklaksin iti pamilya. Awatin da kayo. Kas may kadwa nga pamilyak.
Sweetheart, umatindog pa nga men tibiyag mo. Batindog yung ba tibiyag mo? Diyak pa kayat ka mapukaw da ka. Di mi kayat ka mapukaw da ka. Steve, sweetheart. Agyaman na kada kayo nga akin, ha? Ligaya. Joy. Alex. Agyaman na iti pamatig kendungoyo kanyak. Lolo, saan kumapay? Agbyag ka pa'y, Lolo. Joy. Steve, sweetheart. Sana kami nga panawan ka naging anak na. Kasapulan na ka, sweetheart. Kasapulan na ka. Ngem isuday din, tinaito din nga panawen nga ipupusay ni Steve Casinyo. Kanagpaiso nga nagawid imay amin dagiti anak na, pati dagiti manugang na, ken apo ko na, edi ta nakamansaya gen ti bangkay day di Steve. Ang ti problema kasinyong, tay kayat ni Steve nga mapasamak, nga agkakapya kami kadigiti anak na, nga awaten da kami kas may kadwa nga pamilya ni Steve. Ket saan nga napasamak. Gabuta kaskas di, nga saan da kami nga bigbigen nga kapamilyada. Dagiti sanikwa day di Steve nga nakainagan ken kuana ko nakuma. Di ipalubos dagiti anak na nga mairanod kami wenno adda matawid mi kadagita nga sanikwa. Agasem ta kabsat dapay, kabsat da iti ama ni Alex dati buridek mi. Angin di da pa'y bigbigen nga kabsat da, nga kadardara da. Ngano ibagak nga kabsat da iti ama ni Alex, ket ibagada pa nga usarek kano ti anak ko. Usarek kano ti anak ko tapno maalak dagiti sanikwa day di asawa. Anya klase nga panagpanpanunot ti adda kadakwada. Gapu di sursuron ko kasinyong ket imbagak kadakwada nga jak pagtatakunan dagita nga sanikwa. Ngem adu dagiti mangidurduron kanyak nga ilaban ko kano ti karbengak kas asawa day di Steve. Adda kano karbengak kadagita nga sanikwa. Angem nagululaeng. Adda mangipangta kanya kada kami nga agsaysayang kami kanulaeng, agbanbanog kami kanulaeng ta saan dan to kanopulos ipalubos nga adda matawid mi. Nga ginundawayak kanulaeng day di amada tapno sumaya at tibiyag mi nga agina. When amok kasinyo nga awan tilhaban mi gaputa adda mabalinda. Angin kasanong rod digiti anak ko adamit karbenganda kadagita nga sanikwad. Aglalo kini Alex nga nagtao da mismo kaday di Steve nga asawa. Kaday to ita ti problema kasinyong jak amo no kasano nga ilaban ko daytoy nga karapatak. Karapatak akas asawa, akas balo day di Steve. Karapatan ti anak mi nga ni Alex kas putot na. Ore saanen kini Joy kaputa saan namat kakapkapin ano, saan namat nga pudno nga ama ko nakuma. Angin kasano kalabanan dagiti siyam nga anak day di Steve. E dinto nga iso dagat adda amin mabalinda iti biyag. Jak to nga ta agbabawi ka maudyanan na no labana kida. Bye akadi idahan ket ituloy ko ti biyag ko nga mangrugi ak manen. Pasang bayak pa'y kadi ti sabali pa'y nga ayat. Ititawen ko nga 42. 43 akita nga tawen kasin.
mabalin pa ako nada. Mabalin ka no pa nga ti pamatit tao ket basit pa iti padas ko at nabiit nga natay day di mo na ti ama ni Joy Joy. Sakit ti may kadwa ket lakayen ket sigurado ko nada nga sa anak ka no nga nasagsag gapu talakay ka no ti asawa. Angim day ta tinagbiddo tanda. Sa anak ba't kiti nga nasagsag angim ti kahit ko sawen. Ay, narinig kakbit idi kaday di Steve. Kasi yung balakadan dakman no anya ti aramidek, anya trumbeng agdang aramidek. Ilaban ko kadi, ina kumasilig ti abogado, tapno no labanak, dagiti anak na, ket weno ba kadla ta idan? Tulungan dakman nga agdesisyon kasin, iti agdama, ket anusan mi no anyat adda. Ureta nurse meten ti anak ko, makatulong meten. Angin kasano nga rod pa ni Alex. Agbasan to iti college, agbasan to iti high school, kula kuma. Elementary kula kuma pa. O adupay nga gastos kuma. Angin baka marigatan nakto. Dahil nga ron ti parikot ko iti biyag kasin nyo nga intaklin ko iti programam kaya't ko pabalakadan. Sapay ko addan to maitad yung balakad kanyak. Kaya yun akong ti agyaman kadagiti mangted ti balakad ken kastameten agyaman aking kati anos mo nga nangornos nang ibasa ken nang idrama ti pakasalitaan ti parikot ko iti biyag. More power to your program and God bless everyone. To'y agparikot apagayam mo ligaya iti Dingras, Ilocos Norte. Kuna ni Lisette, menopause kansender na namagan ko na imposible Dito pa best friend ko nga ni Ivy Cloud, 50-tanan. Nakabasbasa ka no pelaing ko na. Nabasa di buok na nga maturog. Amo pa ka nag-menopause? O 43, saan pa nga menopause deta? Ubing pa ita 43. Kaya na pala data. Mami Teresita Cabanya Fuller, dapat nga ilaban mo karapatan ng anak mo. Mga bugado ka. Saan kan nga agasawa? Anusam nga padakkedente anak mo, gasat mo dayta. God bless nga. Kunamit ni Heaven Madrigal, sender by Amon dayta nga sanikwa, at least nakaadalen ni Joy Joy adan kadwam nga mangbiag ken mangted ti nasayat nga masakbayan ni Alex. Ubing kapay, agsapol ka ti trabaho para ta anak mo. Kaya ipakitam nga kayam ti biag, ure awan dayta nga sanikwa. Mas magulo lang dayta ti biagyo. Mas makagulo lang dayta ti biagyo. Kaya mo yan. Laban lang. BBM. Sana ko na. Alright mga kasin, mabalin yung balakada na ni problem sender.